Ааспыт Ил Түмэн сүүрбэһис уочараттаах пленарнай мунньаҕар депутаттар республика кэлэр сыллааҕы бюджетын бигэргэттилэр. Сүрүн докумуон социальнай хайысхатын сүтэрбэт, туруоруммут эбээһинэстэри толору толорору мэктиэлиир. Эһиилги сыл бюджета бүгүн болҕомто киинигэр. Бюджет былыргы норман тылтан толору тылбааһа кумааһынньык, сумка, харчылаах мөһөөччүк диэн. Бюджет диэн дохуот уонна ороскуот схемата ааттанар, микроэкономикаҕа уонна макроэкономикаҕа сүрүн тутул буолар. Российскай Федерация сүрүн докумуона үс көрүҥҥэ үллэриллэр. Федеральнай, дойду субъектар уонна олохтоох бэйэни салайыныы бюджета. Рейтинговай тэҥнэн көрөөһүн диэн бар бары субъектар. Ол олору Бүгүн кризискэ хаамай оҕустарбатах, нормальнай оҕус бюджеттээх республиканнан Россияҕа бу биһиэрэ республика буолар. Холобур, Татарстан, Московскай уобалас эҥин курдук улахан бөдөҥ субъектар үрдээҕин хамылларан эрэллэр диэн этиэххэ наада. Ол гынан баран билигин биһиги валютнай республикабыт, алмааспыт, ньиэппит, гааспыт дохода барыта тугунан валютаннан ааҕыллан баран хоккуобайынан киирэр, онон төһөннөн хоккуобай ньиэп сыаната холкуобайынан биир долларга үрдүүр даҕаны биһиэхэ Оччоннон элбэх дохуот буолуохтаах. Республика кэлэр сыллааҕы бюджетын ороскуот, дохуот уонна дефицит, ол эбэтэр бюджет тиийбэт чааһат олохтуур. Сүрүн докумуону оҥорууга дойду социальнай-экономическай сайдыытын барыллааһынын туруга учуоттанна. Маны сэргэ куруук да буоларын курдук нолуоктан киирэр үп, федеральнай хааһынаттан кэлэр трансферттар уонна Ил Дархан правительство эһиилги сылга туруорбут сүрүн соруктара ааҕылыннылар. 2016 сыл Сүрүн уратыта диэн бу уопсай экономикабыт балаһыанньата буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, билигин биһиги дойдубут экономиката аҥардас экономическэй биричиинэттэн эрэ уларыйар тутулуктаах буолбатах. Аан дойду бу Россия дойду быһыытынан сыһыана сүрүннээн геополитическай вопростар биһиги экономикатыгар сүрүн оруолу оонньуохтара 2016 сылга. Эһиилги сыллаҕа республика бюджета 162 миллиард 260 мөлүйүөн 400 тыһыынчаҕа тэҥнэстэ. Мантан нолуоктан киирэр барыс 102 миллиардтан тахса. Нолуогу таһынан 10 миллиард 477 мөлүйүөн уонна босхо киирэр үп 5 миллиард солкуобай. Биһиги Российскай Федерацияттан эбии хаччыллыбыт. Ити аварийный туруктаах дьиэлэргэ эбии биһиги заявкабытын көрөннөр балтараа миллиард миллиард 547 1 миллиард 547 мөлүйүөн эбии көрөннөр бу биһиги дохуоппут элбээтэ ол иһигэр өссө 404 мөлүйүөн бу акцизына нефтепродуктларга акциз эбиллэн биэрдэ. Иннигинэн уонна өссө бу субсидияларга, ну субвенцияларга эмиэ биһи заявкаларбыт эбиллэннэр уонна бу 16 сыллааҕы Российскай Федерация бюджета ылыллыбытынан сибээстээн биһиэхэ өссө эбии 23 миллион киирбитинэн биһиэхэ бу параметрбыт уларыйда. Бюджет дохуоттаах чааһын 63 сыла биир бырыһыан налогтан киирэр. Онтон ордуга ол эбэтэр алта аҥар бырыһыана дивиденнэр, баай-дуол арендата, ыстырааптар уонна да атын хайысхаларынан. Онтон 34 бырыһыана федеральнай киинтэн кэлэр үп, атыннык эттэххэ дотациялар, субсидиялар, субвенциялар. Маныаха ааспыт сылга тэҥнээтэххэ дохуот 23 миллиардынан элбэх. Маннык сыыпара тэрилтэлэр үлэлэрин кытта быһаччы ситимнээх. Аҥардас ити доллар эрэ хамсааһынынан буолбакка, аҥардас бэйэлэрин үлэлэринэн көрөннөр дохуоттарын элбэҕи көрдөрөн олороллор. Ол иһин биһиги бу дохуоттан киирэр барыыспыт, нолуокпут холобура ити лаппа элбээтэ ити. Основнойбут ити сирдэр, туохпут буоллаҕына сиртэн хостонор баайга киирэр нолуок улаханнык үрдээбэккэ биир тэҥник олорор. Бюджекка нолуок быһыытынан балай эмэ үбү АЛРОСА хампаанньа киллэрэр. Ол эрээри быйыл аан дойду рыногар алмаас сыаната лаппа түстэ, күндү тааһынан эргэни устугурда. Онон бөдөҥ хампаанньа бу сыл төрдүс кварталыгар былаанын кыччатарга тиийдэ. Правительство итини эмиэ үчүгэйдик билэр ити проблеманы уонна АЛРОСаны кытта бу былааннаммыт дохуот барыта киирэрин курдук үлэлэһэ олорор. Ол аата бу нолуок аҕыйыыр түгэнигэр ону ол хуумматын атын нолуоктарын атын өттүттэн сабар курдук холобура үлэ бара турарын мин көрөбүн уонна билэбин. Маны тэҥэ нолуок угар атын да компаниялар бюджекка үгүс харчыны киллэрэллэрэ былааннанар. Инникитин биһиги АЛРОСАны эрэ кэтээн көрөр буоллахпытына, билигин хитеппит улахан тэрилтэлэрбит бырайыактарын сайыннараннар, олоххо киллэрэннэр сыл ахсын нолуоктарын таһыма үрдээн эрэр. Ол иһин биһиги холобура анализтаан көрөр буллахпытына Алроса компания төһө даҕаны билигин сүрүн компания бутта буоллар, атын компаниялар бу экономикаҕа өҥөлөрө улаатарын иһин кинилэр долялара эмиэ арый кыра-кыралаан кыччаан иһэр. Саха сирин бюджета социальнай хайысхалаах хааһынаттан 70 бырыһыана хамнаһы төлөөһүҥҥэ ороскуоттанар. Уопсайынан бюджет үлэһиттэрин хамнаһа 2015 сыллааҕы көрдөрүүлэриттэн намтыа суохтаах. Уонна хас биирдии үлэһит бюджеттан үлэлии сылдьар киһи хамнаһа саамай кырата олорор минимумтан кыра буолуо суохтаах диэн. Ол аата чуолаан эттэххэ, олорор минимум сыаната 15 тыһыынча үс мөһөөк тоҕуон солкуобай диэн билигин суоттанан турар. Бюджет республика сайдар тосхоллорун олоххо киллэриигэ үгүс үбү көрөр. Аҥардас үөрэх, доруобуйа харыстабыла уонна тыа хаһаайыстыбатын тосхоллорун олоххо киллэриигэ 164 миллиардтан тахса үп тыырылынна. Тыа хаһаайыстыбатыгар болҕомто салгыы ууруллар. Ол курдук, 2016 сылга бу хайысхаҕа 10 миллиард солкуобай көрүлүннэ. Ити көрдөрүү 2015 сылы кытта тэҥнээтэххэ, былырыын баччаҕа бюджет ыларбытыгар сэттэ аҥаар миллиард курдук көрүллүбүтэ. Онон икки аҥаар миллиардынан үрдээн турар. Биһиги элбэх социальнай объектары тутуохтаахпыт уонна отон бэйэбит Ил Дархаммыт сорудахтарынан сыл ахсын кырата суох уон оскуола бу кэлин сылларга Хүрбэли детсад тутааһына бу үлэни салгыы ыытарбытыгар биһиэхэ биллэрин курдук күн бүгүҥҥэ тиийэр үппүт суох. Ол иһин бу манна биһиэхэ бу государственно-частное партнерство диэн саҥа ньыма быһыытынан туһанаммыт биһи 2015 сылтан үлэни саҕалаатыбыт. Бу манна эбии этиэхпин баҕарабын бу государственно-частное партнерство туһунан анал сокуону биһиги республикабыт 2014 сыллаахха бигэргэппитэ. Бу сокуоҥҥа олоҕураммыт биһиги быйыл Хүлбэ десант тутуутугар 12 социальнай объект Дьокуускай куоракка тутуутугар конкурс саҕалаатыбыт. Маны тэҥэ 2016 сыл былаанынан биһиги салгыы оскуола тутуутун бу манна биэс бырайыакпытыгар биэс оскуола концессия концессия олоҕуран конкурс ыытаммыт бу биэс оскуолаҕа подрядчик булуохтаахпыт. Бюджеты тыырыыга депутаттар аҥардас инвестпрограммаҕа элбэх уларытыылары киллэрдилэр. Маныаха правительство былааннаабыт уһуйааннара, оскуолалара үлэҕэ киириэхтэрэ диэн бигэргэттилэр. Эһиилги бюджет бүтэһиктээх ааҕыга ылылыннар да, харчы киириитинэн үп ороскуота уларыйыытынан чопчулааһына ааһыаҕа. Маныаха быйылгы сыл холобура доллар хамсааһына. Ааһан эрэр сыл бюджетыгар улахан компаниялар чопчу АЛРОСА продукцията долларынан ааҕыллар буолан солкуобайга тэҥнэһиитэ барыстаах буолбута. Онон быйыл эбии үп киирбитэ. Бюджеты тыырааччылар быйыл эбии үп киирэр түгэнигэр дефициты сабарга, харчы тиийбэт түгэнигэр инвестпрограмманы аччатарга туруорсаллар. Дохуот чааһыгар ити сэрэхтээх оҕус холобура балаһыанньа баарын билинэбит диэтим. Тоҕо диэтэххэ, бу билиҥҥи долларбыт бу аҕыйах ый устата, аҕыйах күн устата хеттон хоккуобайтан таҕыста, ньиэппит сыаната 37-ҕэ тиийдэ. Итинэн холобура сибээстэтэххэ, бу кэлэр сыллааҕы ылыммыт дохуоттарбыт рискованный соҕустар диэн. Ол иһин мен этэбин, бу аан бастатан туран эбии дохуотта ыллахпытына, биһиги аан бастатан бу государственнай иэспитин көрүөхтээхпит, дефициппитин көрүөхтээхпит. Ол эрэ кэнниттэн эбии ороскуоттары көрүөхпүт диибин. Ол гынан баран мин санаабар эбии ороскуоттарга хаччы көрүллэрэ билигин эрдэ, ол иһин элбэх поправка холоро биһиги ылбатыбыт. Эһиилги сыллааҕы Саха сирин бюджета атын регионнартан уратылаах. Субъектар дохуоттарын уонна ороскуоттарын сарбыйа олорор буоллахтарына, Саха сиригэр дохуот улаатта. Бэлиэтээн эттэххэ, Российскай Федерация сүрүн докумуонун Госдума бүтэһиктээх ааҕыыга бу ый саҥата ылыммыта.